Oke, selamat pagi dan salam sejahtera kepada murid-murid. Selamat pagi dan salam sejahtera juga Cikgu. Oke, bagus. Cikgu mau tanya kamu. Hari ini kamu akan belajar apa? Salah saya kamu. Tidak tahu, mas. Betul, Cikgu tanya. Oke, hari ini Cikgu mau ajar kamu tentang sistem bahasa. Sebelum itu, Cikgu mau kamu tulis terlebih dulu. Jom baca berita challenge, saya baca yang putih, Anda baca yang hitam. Kita mulakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nik Munirah Hasan bersama rakan penyampai. Saya baca tujuh. Ya, baca. Penyalahgunaan dana menjadi isu besar di negara ini sejak merdeka lalu. Umum mengetahui kesannya boleh mendatangkan kemudaratan kepada kesihatan fizikal, mental, emosi dan tingkah laku. Organisasi Anti-Dana Kebangsaan RDP sentiasa memandang serius isu penyalahgunaan dana Dia melaksanakan berbagai program, antaranya program rawatan. Lalu laju dia Cikgu. tenang Cikgu. Gelap lagi warnanya Cikgu. AADK turut melaksanakan program pencegahan melalui model iCegah meliputi aktiviti pendidikan, pencegahan dengan pemberitahuan secara umum, selektif dan fokus bagi membantas penyalahgunaan dana terutamanya dalam kalangan belia. Untuk rekod antara jenis ada yang kerap disalahgunakan di negara ini termasuk metafetamin, kokain, ketamine, heroin dan metafetamin. Selain itu penyalahgunaan dana edukasi bagi tujuan khayal diperkenalkan. Sempur kita Cikgu. Sekian buletin utama malam ini. Terima kasih kerana menonton. Oke, daripada kamu tinggal bidang tadi kamu apa yang kamu rasa kamu yang Cikgu akan ajar kamu pada hari ini? Sudah cukup cakap tadi. Boleh. Kita belajar tentang Tentang Sistem bahasa. sistem bahasa. ya sistem bahasa, tetapi sistem bahasa ini terlalu luas. Kalau kita kaji dia ada jeda, tanda baca, tata bahasa, peribahasa dan sebagainya. Tapi Cikgu tidak akan ajar semuanya. Cikgu akan ajar satu saja hari ini, yaitu sebutan dan intonasi. Di bawah sebutan dan intonasi kita akan belajar tentang jeda. Jeda di mana jeda ini kita akan mendengar dan memahami itu sebutan intonasi supaya kita dapat lebih memahaminya lah. Dan di bawah sebutan intonasi itu ada rangkai kata. Dan rangkai kata ini dia ada banyak lah. Bukan teks dulu. Kenapa Cikgu tidak bawa buku teks hari ini Cikgu? So kita di zaman yang modern kita tidak guna buku teks lagi. Kita guna yang teknologi saja. Anak banjir bawa buku Cikgu. Tidak pakai sekarang Malaysia tidak guna buku teks sudah. Berat kan Cikgu? Nama Cikgu. Sekarang kita berada di sekolah Tapi di bawa bandar. buku teks Cikgu. Ya tapi aku cikgu berat itu. Kamu tidak sekolah buku teks kan? Cikgu pendidikan moral dan tangan jari gara-gara kena buku. Nah, fokuslah dulu apa yang wajar nih. Cikgu penat nih. Cikgu minta Cikgu beli secara rawak lah untuk baca petikan di sini nih. Tadi yang banyak bercakap tadi kan Cherry, jadi Cikgu minta Cherry untuk baca satu petikan lengkap ini. Ceri, bangun Ceri, bangun. Memang Ceri. Ya Cikgu, Kuala Lumpur telah dikabarkan dinobatkan Ceri. Cikgu lupa. Dinobatkan. Kuala Lumpur telah dinobatkan sebagai kota buku dunia pada tahun 2020 oleh Pertubuhan Pendidikan
saintifik dan kebudayaan pertumbuhan bangsa-bangsa bersatu yang juga dikenali sebagai United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO. Dengan slogan KL Baca, menyantuni masyarakat melalui pembacaan. Pengiktirafan ini diharap akan dapat menyemarakan lagi budaya membaca dalam kalangan masyarakat Malaysia. Oke, bagus duduk. Ya, terima kasih materi sudah baca petikan ini. Daripada petikan ini, kita akan dapati ada rangkaian kata dalam sini. Tapi mungkin kamu belum dapat mengesan masa satu rangkaian kata yang sini. Tapi tidak apa, jika akan terang, kepada kamu. Supaya cikgu masih terang cikgunya. Jika akan terangkan tentang rangkai kata di dalam sebutan dan intonasi dalam sistem bahasa. Ini dari cikgu kalau sekolah kawasan luar pandang sih ulang macam ini cikgu. Memang. Tadi sudah terang cikgu. Itu salah tekan ini kan cikgu. Karena es. Sudah baca cikgu. Sudah baca Bu. Enggak ucap cikgu. Ya, sampai kita membawa sangat terujaya. Oke, ini kita akan baca pada hari ini adalah sistem bahasa. Sistem bahasa yang kita terangkan tadi, dia ada berbagai lah, dia ada tanda baca, ejaan, peribahasa dan sebagainya. Tapi juga tidak akan ajar semuanya pada hari ini, juga akan kita satu saja. Oke, definisi sistem bahasa dalam subjek bahasa Melayu merujuk kepada komponen dan aspek tata bahasa yang digunakan untuk membentuk, memahami dan menghasilkan ayat yang gramatis. Jadi sistem bahasa ini sangat penting. Tanpa sistem bahasa kita tidak dapat hasilkan satu ayat yang gramatis. Bila tidak dapat hasilkan satu ayat yang gramatis, kita tidak dapat menulis satu karangan yang matang. Yang matang. Seperti dalam hal ini kamu akan menuntut pemeriksaan dan tempat kamu menurut SPM. Yang kita fokus sekarang ini adalah sebutan dan intonasi. Okay? Sebutan dan intonasi diajarkan supaya murid dapat menyebut perkataan dan ayat dengan betul serta memahami intonasi dan jeda. Juga ada pesan tadi sebutan dan intonasi ini difokuskan kepada jeda. Jeda yang maksudnya adalah tempo. Jadi kita tahu tempo tersebut, baru kita dapat menyebut sebutan dan intonasi itu dengan lebih tepat. Oke. Ada beberapa jenis ayat dalam sebutan intonasi, yaitu ayat penyata, perintah, ayat tanya, seruan, ayat biasa, ayat songsang, ayat transaktif, dan ayat transaktif. Tapi kita belum masuk ayat, penggunaan ayat. Kita hanya masuk ayat ini rangkai kata saja, kata, bukan ayat. Oke. Kalau kita sudah mahir tentang rangkai kata, baru kita masuk tentang jenis-jenis ayat pula. Tapi itu kelas yang seterusnya. Oke, definisi rangkai kata. Rangkai kata itu apa? Merujuk kepada kumpulan dua atau lebih perkataan yang digunakan bersama untuk membawa makna tertentu. Oke, yang cakap sih rangkai kata ini, dia membawa satu makna yang baharu. Perkataan yang pertama dan perkataan yang kedua tidak sama maksud, tapi apabila dia digabungkan, dia membawa maksud yang berlainan lagi. Yang membawa maksud yang berlainan. Dalam konteks bahasa Melayu, rangkai kata boleh terdiri daripada berbagai jenis. Berbagai jenisnya tadi, antaranya kita ada rangkai kata bebas, istilah, kita ada simpulan bahasa, majmuk, dan juga adiometrik yang kita kenali sebagai rangkai kata mantap. Inilah jenis-jenis rangkai kata. Rangkai kata yang pertama kita ada rangkai kata bebas. Kita ada rangkai kata bebas. Bebas. Kita ada kata khas. Coba sebut. Lepas itu majmuk. Majmuk. Idiomatik. Idiomatik. Istilah. Ya cikgu. Kita ada 5 rangkai kata. Kita ada 5 jenis rangkai kata kan di sini. Rangkai kata bebas ini dia untuk kita kesan rangkai kata bebas di dalam ayat tersebut adalah perkataan yang pertama dan kedua tidak sama maksud. Contohnya adalah seperti back dan juga sekolah.
Back dan sekolah tidak sama maksud, tapi apabila digabungkan dia menjadi back. Sekolah. Jalan apa? Raya cikgu. Jalan raya. Lebu raya. Sama macam hari raya. Hari adalah hari. Raya adalah raya. Hari raya. Oke. Untuk rangkai kata khas pula. Untuk rangkai kata khas ini dia merujuk kepada dalam bidang keilmuan. Contoh dalam bidang sains, matematik dan geografi. Contoh yang cikgu bagi adalah mata pelajaran garis pusat. Dia berkata tentang bidang keilmuan lah. Dalam kita berjumpa dia tentang kata dalam subjek sains, geografi dan juga matematik. Kalau rangkai kata majmuk pula, contoh perkataan yang pertama dan kedua juga tidak sama maksud, sama macam bebas, tetapi dia menggandakan perkataan yang pertama. Contoh alat tuliskan. Ini rangkai kata bebas, tapi dia kasih ganda lagi, yaitu alat tulis, menteri besar, dan sebagainya lah. Aritmetik ini contoh dia dieja menjadi satu perkataan, dia tidak menggunakan sengkang, contohnya seperti kaki tangan. Itu tidak ada dalam ada sengkang, jadi terus kerja dalam satu perkataan. Begitu. Ya. Untuk rangkai kata istilah ini dia adalah simpulan bahasa. Simpulan bahasa contoh baik hati, rak hati, terima kasih, juga simpulan bahasa sebenarnya. Hari-hari kita benar terima kasih, terima adalah terima, kasih adalah kasih, tapi bila digabungkan menjadi terima kasih. Nah, begitulah dan sebagainya lah. Mungkin sama-sama kasih cikgu. Nah, sama-sama kasih begitu. Selesai kita ke polisemi. Polisemi ini apa? Mau pernah dengar kan? Tidak Boleh banyak kena. Seperti tadi ada yang masuk kelas kan, saya beli tadi. Iya. Sudah 2 kali. Poli bermaksud banyak, semi bermaksud maksud. Polisemi ini dia berasal dari perkataan Yunani, yaitu banyak maksud. So kata ini macam juga dari kemudian dia ada banyak maksud kan? Banyak maksud. Saya kembali ke Yunani. Sebenarnya ini ya istilah ini yang khas. Jadi tahu apa? Kembali. Cikgu dapat cikgu. Ya khas. Cikgu sudah pernah. Jadi terbalik saya. Rangkai kata khas ini adalah simpulan bahasa. Istilah adalah yang tertutup yang merujuk kepada yang asal dia menyentuh dalam bidang keilmuan. Contoh kita bisa jumpa subjek sains, matematik dan geografi. Itu sering kita jumpa lah. Macam tabur uji, cari gali, itu matematik. Ada bidang sains kita akan jumpa. Definisi polisemi merujuk kepada keadaan di mana satu kata mempunyai lebih. Satu kata dia mempunyai makna yang lebih lagi. Contohnya macam jalan raya. Jalan raya adalah raya. Raya bermaksud sesuatu yang besar atau sesuatu yang diragikan. Itu yang kita tahu. Polisemi merujuk keindahan dan kekayaan bahasa, mengungkap berbagai makna. Jadi polisemi ini dia menunjukkan sesuatu perkataan itu mempunyai banyak makna. Itu yang disebut sebagai kekayaan bahasa. Bahasa Melayu sangat besar. Mari kita bekerja sama. Sebab kenapa kita bekerja sama? Kita activity. Aktiviti apa? Activity-nya juga mau kamu tengok video cikgu mau kamu tengok di video untuk kamu kesan rangkai kata di dalamnya. Tapi cikgu mau kamu kesan rangkai kata bebas saja. Kan ada banyak nih. Tapi cikgu mau kamu fokuskan ini saja. Kalau semuanya memang kamu tentang lah yang kamu dapat rangkai kata bebas saja. Cikgu kamu fokus ini saya dulu. PDP pada hari ini rangkai kata bebas. Gimana perkataan yang pertama dan kedua tidak membawa maksud yang sama, berbeza. Tapi apabila digabungkan, dia menghasilkan satu lagi makna yang baru. Itulah rangkai kata bebas. Paham. Di dalam video ini ada puisi. Jadi kami perlu cari lihat teman cikgu. Ya. Membuat secara kumpulan kamu senaraikan 6 rangkai kata bebas. Cikgu Oke, cikgu. Rangkai kata bebas ya, dengan yang khas istilah itu semua jangan dulu. Oke, cikgu. Cikgu belum paham.
Dengar betul-betul lah, coba bagi masa kamu 15 menit untuk activity ini. Oke, cikgu boleh. Baca, kerana kita hidup dengan kata. Kita hidup dalam kata. Kita hidup dalam ingatan, dalam kenangan, dalam kesulitan, dalam baris-baris yang syarat dengan yang tersirat, dalam makna. Jadi baca, belek dan baca, belek dan baca, belek muka, baca hati, cari makna. Dalam kata, dalam diri, dalam dia. Kerana dia meraihkan dahagakan bicara. Seorang yang menggambarkan makna yang telah kabur dalam kabus merdeka. Dia ibu kota kata yang sedang mengenal diri. Lidahnya masih dilentur mengalah. Logatnya keliru dalam majmuk budaya dan seni. Suaranya Macam belajar apa-apa. Kami akan menggunakan kemahiran mendengar kami, cikgu. baca. Kerana kita hidup dengan kita hidup dalam kita hidup dalam ingatan, dalam kenangan, dalam kesulitan, dalam baris-baris yang syarat dengan yang tersirat, dalam makna. Jadi baca, belek dan baca, belek dan baca, belek muka, baca hati, cari makna. Dalam kata, dalam diri, dalam dia. Kerana dia meraihkan dahagakan bicara. Seorang yang menggambarkan makna yang telah kabur dalam kabus merdeka. Dia ibu kota kata yang sedang mengenal diri. Lidahnya masih dilentur mengalah. Logatnya keliru dalam majmuk budaya dan seni. Suaranya menjejak dewasa dalam riuh resah lalu lintas, dalam yang konkret, dalam yakin Tuhan. Dalam setiap buku, kerana itu tempat kita bertemu. Kamus hidup yang mentafsir identiti, mengejar imajinasi dan mencipta realiti. Menyimpan sejarah dalam muka-muka yang mirip muka sendiri. Kemas dalam rak hati, tombol ilmu yang membuka pintu rezeki, bata-bata asas negara dan jati diri. Jadi baca, carilah hidup dalam kata-kata mereka yang telah jumpa kata-kata hidup. Dalam sejarah yang telah diabadikan, nama-nama yang dah terlalu lama kita lupa. Dalam suara-suara pena yang dah tak kita kenali, jangan biarkan tinta budi mereka kering tanpa makna. Kerana selagi kita membaca, kita abadi. Selagi kita membaca, kita hidup. Dalam ingatan, dalam kenangan, dalam kesulitan, dalam baris-baris yang syarat dengan yang tersirat, dalam makna. Oke, habis. Jadi videonya ada masalah, tapi kamu dengar bahkan dengan jelas. Dengar. Oke, kamu dapat senaraikan tadi. Dapat, cikgu. Ada. Ada berapa kamu dapat senaraikan? 8. 8. Oke. Akhirnya aja, cikgu. Kumpulan yang pertama dulu, coba. Ada.
Dari belakang. Kamu bentang dari belakang. Anda merangkai kata yang kamu merangkai kata bebas. Kami dapat 6. Ya, nampak. Pertama, buka surat. Kedua, baca hati. Ketiga, cinta budi. Keempat, ibu kota. Kelima, belek muka. Dan keenam, kamus hidup. Bagus. Oke. Oke, beli dulu. Bulan Terima kasih. seterusnya bulan 2. Oke. Oke, kami dapat 8, tapi tidak pasti ya Ciku. Kalau 8 ini rangkai kata bebas atau tidak. Yang pertama baca hati, ibu kota, buka surat, riuh resah, rak hati, pintu rezeki, cinta budi, syarat tersirat. Syarat tersirat. Bukan cinta budi, cinta budi. Oh, Cinta astaga, budi. rusak pendengaran Ciku. Ya betul lah tuh. Betul juga apa itu bulan pertama dan kesempatan itu. Kamu dapat jumpa merangkai kata bebas lah. Oke, untuk aktivitas seterusnya nih, cuma bagi kamu agak sukar sedikit lah. Dia tidak terlalu susah, dia senang sedikit lah cuma bagi. Cuma mau kamu bina satu apa? Perenggan. Perenggan? Ya, satu karangan pendek lah, karangan pendek. Karangan pendek menggunakan 3 rangkai kata bebas di dalamnya. Terpulang apa saya ingin guna? Rangkai kata, asalkan dia mau masuk rangkai kata bebas di dalam kamu punya essay pendek. Satu perenggan saya yang belum banyak. Kalau banyak tuh sama tidak kita akan siap tidak ada sana dapat muat masih muat kan sana. Masih Kamu juga masih. bina satu karangan pendek menggunakan 3 pakai kata bebas. Tadi kamu jumpa 6 kan? Ya. Nah, kamu ambil 3 saja. 3. Pas itu kamu membentang. Bagi masa kamu 20 menit. Kamu guna 3 sih pakai kata yang kamu jumpa. Oke. Pakai kata bebas. Anggap pendek jangan Cigo. Ya, karangan pendek. Kamu tidak paham? Sudah? Sudah. Sudah. Kumpulan kami sudah Cigo. Yang pertama sudah. Kumpulan sebelah cepat. Cuma memantau lingkungan yang sebelah ini. Cepat kumpulan sebelah. Ada yang kamu tidak paham? Kamu tidak Ciku. Jika kamu paham. Cepat Cherry. Cepat Sinta. Pasti kamu membentangkan kumpulan kamu. Cigo boleh. Ayat saya ringkas dan padat. Cigo. Boleh kumpulan kedua. Selepas kamu membentangkan kita akan semak masing-masing jawaban kamu. Mana betul ataupun salah. Ya sudah Ciku. Oke, kumpulan kedua adalah membentang di hadapan. Kedua berdiri di hadapan membentang. Kita semak sama-sama. Boleh. Pindik Cigo. Ya, boleh. Betul, jangan karangan pendek. Karangan terus. Pindik Cigo. Oke Ciku. Oke. Bunyinya seperti ini. Di ibu kota ini, perasaan cemas sangat menguasai diri. Dengan bertanya yang riuh resah, menambahkan lagi kekhawatiran diri. Kamu
Di kota inilah pintu rezeki kami terbuka luas. Jadi Oke, betul. Kunjung Cigu orang kata kami guna sini adalah ibu kota, Rio Resa, dan juga pintu rezeki. Oke, betul. Ini tepat. Itulah yang di kota, resah sama Pintu rezeki. itu rezeki. Kalau contoh orang kayak kata bebas kan. Dia kata pertama dan kedua tidak sama maksud. Tapi apabila digabungkan, di bawah maksud yang berbeda. Sekarang kumpulan yang pertama pula. Kita mau semak sama-sama. Dua-dua. Kumpulankan. Tangan. Ada kamu paham atau tidak? Kami punya ayat kan Cikgu, Hmm. lebih ringkas dari ayat dulu. Ya, dua. Ayatnya berbunyi-bunyi asal. Kami sudah belajar apakah ini punya guna perkataan umum. Perkataan rangkai kata bebasnya. Pertama kami guna ibu kota, lepas itu kamus hidup, lepas itu muka surat. Muka suara, oke. Oke, jadi kami gabungkan ayatnya menjadi begini sih Bu. Di tengah ibu kota, kuselek buku kamus hidup tanpa mengira lokasi. Habis sih Bu. Puitis, Ya. dramatis Cigu. Gramatis, tapi kamu tidak dengar pembicaraan dari dia bilang minta tadi karangan pendek, bukan ayat. Bukan Pendek ayat. banget sih Bu. Itu ayat penyata. Ayat penyata kita akan Kalau belajar kami- dari Ayat pendek sih Bu yang penuh dengan pendek. dramatis dan puitis. Kami Kami coba mencairkan emosi kami Boleh sendiri. juga pelan. Boleh juga pelan. Ini karangan pendek, bukan ayat pendek. Karangan tuh Cigu lebih daripada satu karangan. Ini karangan kami di Ciko, kami memasukkan emosi kami Ciko. Oke, kita punya kelas hari ini pun masa pun agak mencemburui lah. Betul Ciko. Betul Ciko, kami setuju gitu. Kita ada Ciku dari 5 menit di dalam kelas kamu nih. Oke, Ciku minta 2 orang lah untuk bagi kamu punya macam pendapat reflektif. Apa yang kamu belajar daripada PDP kita pada hari ini. Ciku minta Atika sama si Desinta. Atika dulu lah. Apa yang saya belajar hari ini kan Ciko, betul ya Ciko. Harus berdiri. Apa yang saya belajar hari ini kan Ciko, kita belajar ada 5 jenis rangkai kata Ciko. Bebas, kahas, lepas itu ada istilah, lepas itu ada masmur dengan idiomatik. Cuma tadi yang kita fokus rangkai kata bebas. Rangkai kata bebas ini Ciko, ini gabungan 2 perkataan yang mempunyai maksud yang berlainan, tapi apabila digabungkan dia menjadi satu makna baharu. Betul. Oke, peran. Terima kasih semua. Oke, terus Desinta dulu biar reflektifnya. Oke, macam ketika cap tadi kita belajar 5 rangkai kata yaitu bebas, kata khas, majmuk, idiomatik dengan istilah. Cuma dengan majmuk tuh dia sama juga, dia gabungan antara 2 tapi dia digandakan lah. Digandakan. Ya. Tapi hari ini kita fokus apa? Hari ini kita fokus kepada rangkai kata bebas. Cikgu tambah tadi dan tentang Desinta sama tadi untuk rangkai kata macam itu kan perkataan pertama saja digandakan. Oke, Digandakan contohnya alat tulis jadi alat tulis. alat-alat tulis. Menteri besar jadi menteri besar. Dia perkataan yang pertama saja. Betul. Kita kelas berdiri. Oke. Terima kasih Cigu. Terima kasih Ceko. Sama-sama. Jadi kalau pura-pura bebas, Ya Tuhan.